Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa pa 18 July 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kuchangamuka sikolakwika, popeza pofuna kuthana ndi vuto lililonse m'moyowu sipafunika kuchita chidodo. Okondedwa, mmawa wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera pa Exodo chapter number 2, kuyambira ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 10. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, ndipo munthu wina wa fuko la Levi anakwatira mkazi wa fuko lomwelo. Mkaziyo anatenga pathupi ndipo anabereka mwana wamwamuna. Ataona kuti mwanayo anali wokongola, anamubisa kwa miyezi 3. Koma mwanayo atafika pa msinkhu woti sakanathanso kubisidwa, amayi wake anatenga kadengu kopangidwa ndi bango nakamata phula. Kenaka anayika mwanayo mmenemo ndikumuyika pa mabango mu mtsinje wa Nailo. Mlongo wake wa mwanayo anayima pataliko kuti aone chimene chidzamuchitikira mwanayo. Mwana wa mkazi wa Farao anapita ku mtsinje wa Nailo kukasamba, ndipo adzakazi ake ankayenda m'mbali mwa mtsinjewo. Tsono mwana wa Farao uja anaona kadenguko pakati pa mabango, ndipo anatuma mdzakazi wake kuti akakatenge. Iye atavundukula, anaona mwana wamwamuna akungolira. Iye anamva naye chisoni mwana uja nati, ameneyu ndi mmodzi mwa ana a Chiheberi. Kenaka mlongo wake wa mwanayo anamfunsa mwana wa Farao kuti, ndingapite kukakupezerani mmodzi mwa amayi a Chiheberi kuti azikakulererani mwanayu? Iye anayankha kuti, inde, pita. Ndipo mtsikanayo anapita nakayitana amayi wake a mwanayo. Mwana wa Farao anati, tengani mwanayu mukandilerere, ndidzakulipirani. Mayiyo anatenga mwanayo kukamulera. Mwanayo atakula anakamupereka kwa mwana wa Farao, ndipo anakhala mwana wake. Iye anamutcha dzina lake Mose, popeza anati, ndinamuvuula m'madzi. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kuchangamuka ndiko kuzindikira ndi kukakamira amene angathandize moyo wako mu nthawi ya msautso. Ameni. Kuzindikira kuti ili ndiye thandizo langa, kuzindikira kuti uyu ndi amene angandithandize, ndi kumkakamira ameneyo osamtaya, kumeneko kumatchedwanso kuti kuchangamuka. Chifukwa utapanda kuzindikira ndi kupanda kumkakamira, ndekuti iweyo ukhoza kuonongedwa mosavuta. Now, pokana kukuonongedwako, munthu anafunika atsegule maso, azindikire mnyengo imene ndilili, ndani angakhale thandizo langa. Okondedwa, alipo anthu ambiri amene akudutsa mnyengo zosiyanasiyana, nyengo zopanikiza, koma tsoka nlakuti sakuzindikira kuti ndi ndani mnyengo zawo amene angawathandize. Ndiponso ena amatha kuzindikira ndithu kuti mnyengo ngati izi alipo Chauta ndiye thandizo, kuliko kupemphera nkothandizo, koma ayi ndithu sakakamira zimenezi. Ndi chifukwa chake amapwetekedwa, chifukwa chikakamiro chawo chimakhala cha zinthu zimene sizingawathandize. Kondedwa, anthu ali m'manja akudziwa kuti ndili pa mavuto, komano m'malo mokakamira Yehova odziwa mitima ya wanthu, wokwanitsa kutembenuza wanthu mitima, iwo ali kakaka pa mankhwala, kakaka pa zinthu zopanda pake, pa milandu. Komatu apita bwalo ili, apita bwalo ili, apita kwa nkhoswe awa, apita kwa nkhoswe awa, osagwada pansi nadalira dzina la Yehova. Ayi, ali ndi zosowa, inde, amadziwa kuti Mulungu amapereka zoonadi, koma iwotu ali bize umakagwada mwa wanthu kufunafuna zinthu zimene sizingathenso kuwathandiza. Odala ndi munthu amene amazindikira thandizo langa lipezeka mwa Yesu, ndipo amakakamira Yesuyo. Ndikuuzani, Yesu sakhumudwitsa. Akukhala moyo woopsezedwa, ali pakatikati pa chiopsezo, sakudziwa Kuti wamphamvu zonse ndi Ambuye. M'malo monkakamira Ambuyeyi, akukamira zopanda pake, kukhomatu dzikhomo, kukatenga mankhwala, kutsirika nyumba, kutsirika bizinesi, kutsirika zawo zonse, akuti atetezedwe. Tamvetserani, tazindikirani okondedwa, tachangamukani kuti mufike pozindikira kuti Yehova ndiye mwini zonse, ndiye amathandiza, ndipo ameneyi nkakamireni sadzakukhumudwitsani. Alipo wena akhala akupemphera nthawi yayitali, zawo sizikuyendabe. Ena afika poyamba kuwanyoza ndi kumafika pomawagwetsa ulesi kuti, "Kodi Yehova wanuyo ali kuti? Nanga pa bwanji sakudalitsani? Nanga pa bwanji sakusintha nyengo zanu?" Inu nkakamireni amene ngodabwitsa, amayika njira kopanda njira, amachita zodabwitsa zimene sitinamvekonso kuti zimachitika. Ndi Mulungu wochita zake, adalenga zake kuti azikhazikitse, akhoza kuchita kena kalikonse mu nthawi ina iliyonse. Ndi Mulungu wamphamvu amene, kukondedwa, kuchangamuka ndiko kuchita zinthu modalira Mulungu. Amene kuyamba kuchita zinthu ukudziwa kuti izi zimunthu sangathe, awo sangathe, koma Mulungu akhoza kutha, kumeneko ndiye kuchangamuka. Ameni. Ndichifukwa anthu ambiri ine ndimati ngogona, ngosachangamuka, chifukwa zambiri zimene amatha kuchita amazichita modalira anthu a dziko lapansi, amazichita modalira experience imene ali nayo, amazichita modalira maphunziro amene ali nawo. Koma wochangamuka ndi munthu amene akhoza kutenga bold step, akudziwa kuti mchimenecho Chauta amthandiza, Yehova sakhala chete, Mulungu amuonetsera kupambana kwa dzina lake. Kumeneku ndiye kuchangamuka. Alipo anthu ambiri na mantha, ndikuyankhula pano akuchita mantha kuti akatumikire. Adayitanidwa kalekale ndi Ambuye, koma akuchita mantha. Awari ngosachangamuka, chifukwa wochangamuka amati, "Ambuye mwatero? E, ndikudalirani." Okondedwa, alipo anthu ambirimbiri amene akadatha kuchita zamphamvu ku dziko kuno, akadakhala mabwana ku dziko kuno, akadakhala ophunzira, koma atafika pa nyengo ya chiopsezo, yoopsezedwako pena, nyengo ya kakasi, nyengo ya mdima, nyengo yokwera chitunda, adafika ponena mawu, "Sizithekanso," popeza kuti mumtima mwawo mudalibe chidaliro cha Mulungu. Tili ndi uthenga mmawa wa lero: changamukani pakudalira Mulungu pa zanu zonse. Pa ubwenzi wanu dalirani Mulungu, pa banja lanu dalirani Mulungu, pa utumiki wanu dalirani Mulungu. Mu zonse muchita, changamukani pakudalira dzina la Yehova. Takumbukani mmene adachitira Davide pakukumana ndi Goliyati. Goliyati amaopseza, thupi lake la Goliyati linali loopseza, anali chiphanza. Experience yake ya Goliyati inali yodabwitsa, yamphamvu kwambiri zedi, yoopseza. Ndikumbuka mmene Saulo amayankhula naye Davide akuti, "Ndiwe mwana wamng'ono, mkulu kufuna ulimbane nayeyi adakhala akumenya nkhondo kwa nthawi yayitali, ali ndi experience, nkhondo imakhala bwanji, sungathe." Davide akuti, "Ine ndikupita mdzina la Yehova." Anadamuza Goliyati, "Maso muli gwa, ukubwera kwa ine ndi ndonga ndi zonse uli nazo, koma ine ndikudza kwa iwe mdzina la Yehova, kuti kudziwika kuti Mulungu wa moyo ku Israeli." Tamvani, adadalira Mulungu. Kumene kunde kuchangamuka. Sadadalire malupanga, sadadalire experience, sadadalire chidziwitso chakale, adadalira Yehova. Kumene kunde kuchangamuka. Ndipo ndinene, wonse wodalira dzina la Yehova amapambana. Inunso mukamudalira, chozizwa, chozizwa, chozizwa chidzachitika. Mukudziwa chani, abale wanga? Anthu ambiri amangofuna zozizwazi, koma mumtima mwawo sadalira Yehova. Ndiri mawu kwa inu: mudalireni Yehova, mudalireni Yehova. Tamvana, abale wanga, kuchangamuka kuzimupangitsa munthu kuti azitsogolera kuti zabwino ndi zaphindu zichitike, moyo upulumutsidwe. Inuyo khala nochangamuka. Kuchangamuka si chijilikashoni basi, koma njijilika mzochitika ayi, koma kuzindikira Mulungu ndi thandizo ndi kudalira iyeyo. Ndipo zimenezi zizipangitsa iweyo munthuwe kukhala otsogolera wena kuti zabwino zizichitika pamalo ngati pakuchitika zachisawawa. Iweyo khala wochangamuka, wobweretsapo za Yehova pamenepo. Kumeneku ndiye kuchangamuka. Opposite yetu ya zimene zochitika mdziko lapansi ndiye kuchangamuka ndi kuphutsa ndi pano pawo, chifukwa dziko lapansi limati kuchangamuka ndiye kubweretsa zinthu zambwerera za uchimo pa gulu la anthu, komano kumwamba kukuti kuchangamuka ndiye kubweretsa za Yehovayo pamalo pena paliponse. Amene tawerenga mawu a Mulungu, nthawi yovuta imene kudayikidwa lamulo ku Igupto kuti kwa ana a Israeli mwana wina aliyense wamamuna akabadwa adziphedwa, koma akhala wamkazi msiyeni. Mfumu idatero. Ndipo kwa ana a Israeli zimachitikira, ana awo makanda wawo amuna amaphedwa. Cholinga cha Igupto chimati aphwetse mphamvu za ana a Israeli, adzikhalabe akapolo, akhale opanda mphamvu kuti angadzaukire. Plani imeneyo, okondedwa, Satana akadachita mpaka na pano, imene amafuna kumayamwa kuthekera kuti munthuwe ungokhala munthu koma wopanda mphamvu, kuti ukhoza kumalamuliridwa ndi iyeyo. Ndi chifukwa chake Satana amalimbikira kupangitsa anthu akhale osowa, amalimbikira Satana kupanga anthu akhale opanda chidziwitso, amalimbikira Satana anthu akhale opanda kudzonza, kuti adzingochitapo za Ambuyezi koma opanda mphamvu yake, adzingochitapo za Ambuyezi koma opanda chidziwitso chokwanira, adzingochitapo za Ambuyezi koma kuti opanda phindu lenileni limene akhoza kulionamo. Mwa ichi adzikhalabe akapolo awemphawempha, omapemphabe kwa mdyerekeziyo. Nchifukwa anthu amafika ponena mawu kuti ayi, Satana ngoopsa, ngovuta zedi, tiyeni tingomumvera. Ayi, ayi, msatero. Tandimvani, kuthyola kwa zimenezi kumatheka munthuwe ukachangamuka, ukadziwa kuli Yehova, ukadalira Yehova ndi kumkakamira iyeyo. Zazikulu ndi zozizwa za Mulungu zimachitika. Amene mu nthawi imeneyo, okondedwa, munthu wina wa fuko la Levi adakwatira. Atakwatira, Ambuye adadalitsa ndi kubereka mwana. Mwanayi atabadwa, wabadwa mwanayi mnthawi imene ana amaphedwa, wabadwa mwanayi mnyengo yovuta, and after all mwana wakenso nkukhala wa mwamuna, chidali chopatsa nkhawa. Mukudziwa chana, ubale wanga, zilipo zina mtima zifuna kukhala ngati dalitso, komano madalitso ena akati akufikiranso amayambanso kukupatsa nkhawa. Ndiye kuti pofuna dalitso mfuneni Ambuye, dalitso likapezeka mfuneninso Ambuye kuti dalitsolo likhalenso lotetezeka. Tandimvani, awatu pokwatirana amayembekezanso mphatso ya mwana, koma mwanayo atabwera namva kuti mwanayo ngwa mamuna uja Igupto akufuna kuti aphe, zidabweretsa nkhawa yayikulu. Timsunga bwanji mwana ameneyo? Okondedwa, adadziuza kuli Yehova, adadziuza Mulungu atithandiza, ndipo adapanga plani yoyamba. Adambisa mwana wakhanda ameneyi kwa miyezi 3 mnyumba, osadziwa mabadwa mwana ameneyo, osadziwa. Kuchangamuka kuti ayi, uyu ndekuti iwo adavomereza, uyu saphedwa, uyu ndithu, uyu saphedwa uyu. Mukudziwa chana, abale wanga, munyengo zovuta zina anthu ambiri sayesayesa kudalira Ambuye ndi kufuna kupulumutsa ngakhale miyoyo ya anthu. Chimene anthu ambiri amachita, akaona kuti ambiri akutero, iwonso amangodzipereka, ngaifere lingatani. Makusanawa chitsanzo chabwino cha anthu ochangamuka amene adakwanitsa kumbisa mwana, kuuteteza moyo usawonongeke. Itafika nthawi tsono, okondedwa, imene sakadathanso kumbisa mwanayo, mwazeru zawo amayi aka mwana, misonzi ili m'maso, adapanga kabasiketi akudalira Ambuye. Mwana uyu sindikufuna afe, Mulungu, ndikuyembekeza pa dzina lanu. Kabasiketi kaja ukamatamata ndi phula basi, kumgonekamo mwanayo, kamubisa mbango. Kodi chiyembekezo cha mayi amene chidali chotani? Kodi amayembekeza kuti mwanayo adzafika pokula ndithu maleredwe ake okhala amenewa? Mu mtima mwake amachita izi akumdalira Yehova, kumanena poyera, maganizo anga athera apa Mbuye, kwinaku nkwanu, muchita ndinu, koma moyo wanga ukakamira dzina lanu, moyo wanga udalira inu, inuyo dzionetsereni. Okuti kumeneku ndiye kuchangamuka, kuyesa koma pakafika pavutabe, koma nkumpatsabe Ambuye achitepo zake. Atenga mlongo wake, iwe kakakhala uzikaona mwana achimuchitikire mchiyani. Mudziwa chani abale wanga, mukachangamuka ndi kutenga nyengo zanu kumpatsa Ambuye, Yehova sakhala chete, Yehova amalowerera, Yehova amachitapo kanthu. Andimvani okondedwa, mwana wa Farao amene adamsokolotsa ku nyumba kwake kuti akasambe ku mtsinje kumene kudali kamwanaka adali Yehova. Banja litafika pochangamuka kupereka nyengo yawo kwa Yehova, Yehova adakonzanso njira yake ina yakupitilizira pamene awa adalekezera malingana nchidaliro chawo cha pa Yehova. Mukudziwa chani okondedwa, mukamakhala nkumachita zinthu zanu musaganize ngati Ambuye sizikumukhudza zimenezi. Makamaka mukamdalira Yehovayo zimakhala zikumukhudza. Pamene malingaliro anu athera, Yehova step yakenso imalowelera pamenepo. Ndimvani, mwana wa Farao adaona kabasiketi kaja, nauza mdzakazi wake, tabweretsa kuno. Kutsegula nkabasiketi, akuona mwana wa Chiheberi akungolira. Yehova adapangitsa mtima wake ukhudzike, nazindikira ndi mwana wa Heberi uyu, akukorere kuti nkuthawitsa kuti asaphedwe. Adakhudzika mtima. Tandimvani, mlongo wake wa Mose atangoona kuti mwana wa Farao wakagwira kabasiketi kamene munali mchimwene wake, adayandikira. Mwakuona kuchangamuka, adayandikira, adauona ngati mpata umenewo, nkambe naye kuti moyo wa m'bale wanga upulumutsidwe. Aha, abale wanga akundigwira mtima, buthu ili likuchangamuka kugwiritsa ntchito bwino mwayi, kugwiritsa ntchito bwino chisomo. Adayandikiza wopanda mantha, mwana adayamba ndi iyeyo kuyankhula akuti, a kodi ndingapite kukakuyitanani mmodzi mwa amayi a Chiheberi kuti akulerereni mwanayi? Kumutsogolera kuonena kuti waona kale zamukhudza kale, waona kale ngwachisoni kale uyu, ndi akumpatsa mawu akumutsogolera kuti moyo wa m'bale wake upulumutsidwe, chitetezo pa moyo wake. Adazindikira mwana wa Faraoyu ali ndi mphamvu, akayankhula mawu akuti musaphe mwana uyu, asilikali amene atumidwa opha ana achiheberi amuna sapha mwanayi. Kuchangamuka ndiye kumeneko, kutsogolera kuti zabwino zichitike, kutsogolera kuti moyo upulumutsidwe, kutsogolera kuti china chake chosintha ndi chopindulira anthu komanso Mulungu chichitike. Kumeneku ndiye kuchangamuka. Akuti ndotamvani, buthu ili silidadodowale yayi, sidachite manyazi, sidachite ndimati ndinene kuchita manyazi pa zinthu zothandiza ndi kugona, kudodowala kumene. Kodi mundimva inu? Ineyo iyi anga ndaziti chani ine? Pakufuna kuti china chake chichitike sipafunika kugona iwe, tadzamuka, changamuka. Adakagona munthu uyu, mwana uyu akadona tsoka. Sadadodowale ayi, sadagone ayi, sadalize mkonono apa, adathamanga kuyandikira. Number 2, sadachite mantha ayi. She was bold enough kupanga approach mwana wa Farao pakati pa adzakazi wake ndi kuyankhula mawu, chifukwa ali ndi cholinga chachikulu. Mantha muchita awatu nkugona uku. Ndimati nkuwuzeni lero, hayi, ine ndine choncho, ndine wofatsa. Sikufatsa chemwali, chimwene, sikufatsa, nkugona kumeneko. Timantha timene ndikugona, china chake chabwino sichichitika chifukwa cha zimene muchitazi ayi, sizichitika. Munafunika muchangamuke. Mlongo uyu adachangamuka nayankhula mawu otsogolera kuti china chake chichitike. Ndikuti tandimvani, kumagwiritsa ntchito bwino mpata wapezeka. Mukudziwa mpingo wa Mbuye, mipata yambiri Yehova watipatsa yakuti tikhoza kuphunzitsa wanthu za choonadi, watipatsa tikhoza kusintha zinthu, Koma kugona mkonono kwambiri, tikukanika kuti tisinthe zinthu. Adakusankhani ndi Ambuye kukuyikani mu ofesi imeneyo kuti mubweretsemo za uzimu, inuyo mundimvanu, koma kugona mkonono kwambiri, palibe chimene mukuchitapo ayi. Changamukani, gwiritsani ntchito bwino mpata muli nawo kuti china chake chabwino chimene mukachilakalaka chichitike. Adakupatsani mpata ndithu wakuti mukhoza kufalitsa za uthenga wa Yesu, mukhoza kusintha ma policies, mukhoza kusintha zinthu kuti zilunjikane ku chimene Mulungu akufuna. Mpata umene Ambuye wakupatsani, koma kugona, kutodowala kwambiri zedi. Ine ndimati masautso ena amene ana a Mulungu tikukumana nawo si nkhanza za Ambuye, koma kugona, kusachangamuka. Mchemwali uyu adakati asachangamuke, sibwezi tikuwerenga kumapeto kwake kuti mpaka na Mose adakaleredwa ndi amayi ake eneniwo, koma ali ndi ulamuliro wochoka kwa mwana wa Farao. Ayi, adayankhula mawu otsogolera kuti zabwino zichitike: "Kodi ndingakakuyitanireni mzimayi wa Chiheberi akuleleleni mwana amene mwamukonda kale, amene mwamvera kale chisoni?" Adali mzimu wa Ambuye kuyankhula mwa mwana amene. Mwana wa Farao akuti, "Pita kandiyitanira." Iye akupita kukauza amayi wake, "Amayi wanga, mwana uja wapezedwa ndi mwana wa Farao, nde ndinampempha kuti nkamuyitanire mzimayi wa Chiheberi amlelere. Tiyeni." Adapitatu amayi waja. Nde mwana wa Farao kuti, "Kandilelere mwana amene ndipo ndidzakulipira." Moti pulani yawo idayoti mwanayi adzileredwera pa mabango amenewa, koma chifukwa chakuti adakhulupirira Ambuye nachita zinthu mochangamuka, adabwerera naye mwanayi ku nyumba ali ndi ulamuliro wa mwana wa Farao. Asilikali amene akamba, "Eka mwana atabwetsa," kuti, "Eyi, mwanayi tu lamulo ndili anatipatsa, oh, ngwa Farao eta basi, musiya." Moti amosetu amaleredwa kumachita kulira monyada mnyumba, padali badakamugwira ayi, chifukwa chonena kuti mwana wa Farao anene kuti uyuyu akhala wake, akhala wake. Tamvani, adamulera ngati mwana wawo, kumapeto kwake adakalipiranso, kwalipira ndithu. Mwayiona chisomo? Adapulumutsa moyo wa mwana. Mwanaye adayamba kukhala mnyumbamo osabisikanso ayi, koma mwamtendere, komanso adakalipiriridwa nkutengedwanso mwanayo ukaleredwa komweko ku nyumba yachifumu komweko. Chokhumba cha makolo chidachona kuti mwana uyu akhale ndi moyo, and process yake gawo lawo adatengapo, kuchenjera kwawo kudaoneka, komanso Chauta adachita mbali yake kupanga master zonse kuti zichitike. Ndi mmene tu Ambuye amachitira. Sikuti zinthu zikamati zikutigwera, okondedwa, tidzingokhumata nkumangolira. A changamukani, dziwani kopita nazo, dziwani okomudalira, chitani chimene yanena. Inunso kagwiritsani ntchito bwino mwayi wina uliwonse umene Mulungu akupatsani. Kudzera mzimenezo Chauta amachita zodabwitsa. Adachitira awa, sangaleke ndi inu ayi. Tamvani, idali nyengo yoti mwana sangakule, idali nyengo yovuta, koma banja ili lidachangamuka wonse pamodzi kugwira ntchito imene. Tandimvani, kanthu kena ndakaona nkunena kuti kuchita zinthu pamodzi nkothandiza kwambiri. Bambo, mayi, mwana wopezeka kale, mlongo wake wa Mose, adachita zinthu zimodzi, kudalira Mulungu mmodzi, kuchita mogawanagawana magawo akuchita zopulumutsa m'bale wawo. Mose adapulumukadi. Ifenso tidagwirana manja ngati ana a Mulungu ndi kumachita zimodzi, miyoyo ya anthu ambiri ku dziko lapansi ipulumuka. Ndikambe nanu abusa anzanga, atumiki anzanga, zomanyozana nkumasambwadzana malo molalika za Khristu Yesu kuti anthu apulumutsidwe nzopanda nzeru. Lalikirani Yesu kuti ndiye mpulumutsi wa anthu onse a dziko lapansi. Musatangwanike kukamba za munthu wina, tigwirane manja. Mmodzi sangagwire ntchito yonseyi ayi. Chitani gawo lanu mmene muchitira, wosamabweretsa chisokonezo kwa za ena ayi. Tiyeni tikhale anthu opanga focus pa ufumu wa Mulungu umene tonsefe ndife omugwirira ntchito. Bambo ake a Mose, mayi wake ndi mlongo adachita pamodzi zonsezi ngati banja, ngati banja. Moyo wa Mose udapulumutsidwa. Tandimvani okondedwa, tiye tichite zathu mochangamuka. Inde, tili pakatikati pa mavuto, koma osamangolira, kumaona tikhoza kutani modalira Mulungu. China chake chikhoza kuchitika. Tsogozani Chauta, mpatseni nkhawa zanu Ambuye. Changamukani, changamukani. Kuchangamuka sikolakwika yayi, pofuna kuti china chake chabwino chichitike. Tulo ayi, osachitika ndi maganizo oloza pansi, osadodowala. Changamukani. Kulibe kanthu kamphamvu ndi kaphindu kamene kamachitika ndi anthu atulo, kulibe. Changamukani. Utumiki omwe ufunika kuchangamuka, mabizinesi, changamukani podalira Ambuye ndi kumvera iye yekhayo. Mulungu wabwino akuthandizeni kuchita zonga izi pa moyo wanu. Amen.